Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti Bapuram Teron arong amekar rong isi chingrumpet pen tovar kepajokji aphan lang ketengpon. Sarihuti, Borpung lapen Tarapung ahavar lake inglong ahavar kachoboche arat mate Karbi lapen Rengma akhei atumsi non het pen pe kedo kethak adimlo. Rong kachokim lake kali arni alangroi ari ari si chokimponlo. Athema langroi arai lake kove bikron lapen ason ason kacho-e kacho-arche ason ajat le cho-e sitame mesen. Laso pen ajoksi langroi arai malomsi jasemet dothaklo. Bonta isi kesungdam inglong arat atum lake jasemet tovar keheno henlo. Athema non puta tovar keme chehelat longlelang. Tovar keme kalisi non kedobom atovar sitame kaheno ponbom asonsi do. Athema Sarihuti Bapuram Teron arong along Nilip block pen Tarapung ahavar an keleng thor atovar aningkanvang lang kethe kitui pen ajok kanglemver pen ajok tovar ke masap sovetlo. Labangso tovar kerai ponji aphan langroi keteng ponji aphan sitame local MAC Pabitra Rongpi lapen MLA Doctor Numal Momin aphan sitame choningri ponlo. Bonta nonpu anta kerap ponpedet pen ajok rong isi thurpak pen lang keteng asai klem ponlo. Jongsi labangso lang atovar kaprek thoponpe pulote Sarihuti pen ha Tarapung ahavar an kacheleng ponji aphan pejo pen tovar avedet angringsi dolo. Arni ke moning moning pen abangke labangso tovar ta non tharlo nisi bak si dolo. Laso tharlo nisi atovar, laso tovar jongsi lang ingleng plinlo le pute Borpung Tarapung lang kachehelaji atovar abang kasiksak dokokpo. Sorkar along kechohangdam kedamtang ningkan isi aphrang tahelo. Nelitum MAC sir Pabitra Rongpi along ta alam palelo, application pilo, lapen ke Doctor Numal Momin aphan tame palelo, sitame pini arni anta sorkar pen nelitum aphan thang akerap ta nangpipelang. Lasi prapjin pen labangso alangroi arai boulder pitching mate langroi ahi kaprek kepali pen tovar kai ateng kachehelat pon mesen longji aphan hadak arong arat lapen rong asar Augustine Teron atum ahin pen choningri pon. Laso alang keteng apharman nelitum damlo. Nelitum kaching kedamtang kachinghon korte Longki Teron Gamra alangli pen nelitum damlo. Alangli pen nelitum kedam ahut application isi pikanglo. Laso ahut ke Rongpi akehai MAC ke nelitum aphan nangchaklo, neli MLA aphansi neli laso ban proposal pipo, lapen nangtum aphan laso akam abang nelitum non man nanglangpo, pusonsi nelitum aphan puthanlo. Bonta kethan pen seta non puta ningkan pho an nangpeng tanglo, bonta nelitum aphan laso aphan effect phelang pu ke nelitum chetheklong pensi pini arni nelitum Bapuram Teron arong rat det pen nelitum don mekar atum pen chepangrumsi laso alang ateng nelitum teng nangkok. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.